Kardom Karbi Anglong News Channel kelang arado anaphanta nilihin pen adap kimi a Kardom nang pachir iglo Kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji bang nilimen sami merjilin hansepi non berta angton pen arjuponik tha. West Karbi Anglong phelang pe VGR Alongle along Aron Re pen kedo kebe kichi aso tumaphan Karbi Anglong Autonomous Council pen Katharia sai dengpon perek pen apot Karbi tangte Karbi pu akamatha Atum do an chingrum si Karbi Anglong Alongle jok nangji pusi an Choche Junje pin pen arni hot he pin pen Kachesong pon Nijang Karbi Anglong phelang pi along kedo keje kebe aso atum VGR Alongle along kedo bor ida Aphuthak Karbi Anglong Autonomous Council pen Katharia sai dengpon wek nangji pusi Kachesong pon bom wang bom lo la pen Karbi Anglong Autonomous Council pen ta Katharia sai dengpon popuke ningje bom Sita Katharia sai abang ke dengpon perek pen ajok Karbi tangte Karbi pu doan chingrum se Karbi Anglong Alongle cherai kom nangji la pen labang so Alongle pejok dun nangji pusi Karbi Anglong Alongle phelang kaching hon pen ajok an Choche Junje arni hot he pin pen matijong niphai trok pen patumi matijong niphai cricketom arni an Choche Junje pin pen Kachesong ponlo Sita pini arni anda Karbi Anglong Autonomous Council pen thangnat abirta awe ladak Choche Junje pen Kachesong atum warche warhap a ogapran aini roirai amek chekrok lap aiwak tuktak ta Karbi Anglong Autonomous Council Kachari atum lam marek tinte matha the Moni datum kithi pone kereng pone thangnat abirta awe si Ingsamri lasi Choche Junje pen Kachesong pona bang phup bang phiatum Karbi Anglong Autonomous Council Kachari atum aphan lamthe sodak pen pachini pon Aphuthak angton pen alanglitum kaningja lamthele arjuponik tha News report Karbi Anglong News Channel Hello Kachesong pulutang de jesemet ke itu methang aparman kelong nang dia aparman hala kelong le rek ki junje rek Aphuthak si Kachesong ke do la sobang iklar dak nei la pen meta paklar lo dak non ki VGR polam kali ini bang ke dak Karbi Anglong ar luo masi Karbi to masi amman apeng na kena jakong bang abeder lo he ki vir pugelage amuni rabedaji poli phelang pita bedaji peron heming tihem ta bedaji polang mode amunit ke dokok ko te ajakong bang sai bedaji non kupli parai ar jabdam dulu indon ar jabdam dulu protang de laga dake munit ki joison mandat ini Karbi atung ge bipolo protang de dake aphai ge pini ili tum dake chepang bardun de derlo na phansi ki vir pui mati la kupli alang oi puben ke dam ke kaplo protang te ha ahoi tok tokam plok ana bang ke dak dikreng erong tek tekang long po ampare theung milu la kuan mo pini dak duli tek long bang ke sonong taxi hawar ke hat talo sonong taxi ha inghana dong bokajan talo ingla ponang deng situ kok lo pulutang te VGR along le long pen tharle plot amat konat ne elong bagadim along le tek tudet pulutang te la ka kiso ke sigat lo unta kemsar bang pupen na ne long pe tek jui pon met ko la ke da kiso ke sigat lo lasi angkura phelong dak pen ka tharle lo pulutang te avotar list pen ke chenglok Sorkar pen kupi bima kelong nang ji avar sai ke doan pir he masar kok lor nei a he mari chot kali la an si ka tharle puji sita ka theglong bang ke kupi luma sar the phangchu along le long dak paramanando bhagat potum do latum phan dak tharli lo aphang ke bang sing ke don bet pusi punong ke dak don thi phobak do kok lo bon atum man tharle ke tharle plot lo heng tharle plin lo sita along le pek thu bang ga dung he pulutang de akisu mimilang ngi cetere kit pucot aprang akisu ga amoy long lo non bang ko dia atar lo long pon berlo akisu mimilang jolasi pininda Kachesong bang ke Karbi Anglong arat cetu hurnei cetu piknei pusini lipuji athema lake longle phelang alam chotkali ili tum ke non ke bang jilang arni ili tum reng unlang ma uniluma polam asing le rok ta posi Karbi Anglong arat kama tha par signang lang niliha ke ceng ande pulo laso Kachesong pena dik pen ceng poponi aphang da pulo ladak nang litum jong he sai suri le do woi phit sita labang so Kachesong acha tailong ar ni silear ni apor isile isi dak apor siti tun bekta ke pharma kusini li pulo nang li ani bang oni ta hai
14 une ta hai Sita mantu ni ni na da porchipion tha pusi ni ke chengser ni penta rara phan ke chuning ri lo ni li hin da lo ku ta selam chena jig la ladak nangli tum Choche Junje Kachesong da Karbi la pen council long Kachari tum da Karbi jongsi nangli tum Choche Junje pen Kachesong pen la bangso a problem solve dete only la nangli tum Kachesong a Karbi tum dong da ke dopuma mate council la tuma banglo kupi polo ni linang kar junang koke alang litum nang litum anadin Kachesong da alang tum council la hin pen a respond ave so lama Aphuthak nang li hin pen than tha kisung bangga thiong ar diong lo lage jok ta isi bang bardang lining je lo ilin arlong elong so ke ot ke rung jadi nang nasta so ilin veda arlong jong si nang li ningkan ta rung ber ning plotan te laga thiong ar diong pologe azi pini ke Karbi Anglong kisung ke ha kumantu niar ni penta pini da thar le pena ba thar le pena dik thar le pulo si dam bom lo akeso banganang bat bom lo moani si ke da ka kiso lan nang babji mo ke li tungke ka thar le ji phan ma tha ta uni de ji non ke ma tha un lang thar le nang puning ji hai lang claim hai lang moani si la bang so kisung lan nang le ji jing wai ala jing wai hai he de athema kisung themu na ke Lasi muhada pulo nang li puson si dake Kachesong tum net lege doi gali mati pili cari bom mat doji asodo asudo apiso asodo daksi dolo daksi ya mahang tino daksi ya mahang cibo daksi pulo tangte dak Alongle thelang Aphuthak long ri pancerai kom nang ji pukela dak tot phong tum cholu ma thanai gente Kachari bom ang hoi long kangi tum ke ma thanang elu mante Karbi Anglong along ke kere bidi sore kang cho song ke do an cipang rumpet dak di purong supilong kacing bai hala bang suar ni ce tong pet lo jok ta ce tong telang kwa bang ke abelu acu arak ani ce tong thai lo hala bang suar ni kacing bai long ke inut nat akar di anta la bang suar VGR along le long pen thar le lang ni ku jok ta ningje bang ale te hala suar lam bang posa di de dak rong pangthir di purong pangthir long Karbi rong do hala bang sorong long ke tharle nangi puke inut nat akar bita ningje Sita hada bang tharle tu pot puke pot lo ke la bang lo jar jumi bang ke pini Karbi Anglong rat kar iye dim tharle nang ni podim mang tharle ploji ta tharle nang ji podim mang tharle le ande Karbi Anglong ar lo nang tum Kachari bom ke komar alam di garju bom nang litum la bang garju nang ko kopi ni la si thi hek pen ke than je lang ke le hello Kachari bom atum si ta me alang litum ta daksi dolo ilitum ta daksi dolo asi ma thara pet nang ji pusi alang litum pantala bang so chatai ben pa chini lo kote nang li ke jong ateng pulong te nang li tum da Kachesong atum le sung pulong te hala council Kachari tum ta sung po isi velobo ke ki sung puke pini itu Jepang barbe di Tripura long ke pini ke ro so de le sung di lo kente pini ke hala bang so akhe long asong ya to mana kisung lo athema Tripura long ke Tripuri inglong aso tum si hala dak der ari choma nangi polota pini hada ka bang ke bongali si di choman den lo ante la ke rong aso de si kisung lo mante kali lo akhe si ba kisung lo la si pini dak Karbi Anglong ar lo sita me mo ar ni ar nam chukul chahang polam kali mo ar ni le dak ko bania bongalia bihari sidak si yan nang manlo pulo tangte naingi lo pulo tangte hala bang sor ni ke ilidong kadok kabesi mekri buji hala bang sor ni ke chong hong polam kali aphang ke dead long ri kisung pulo tangte iltum ke Tripura pe si chepang bar deti kita non ke Tripura long bang ke alang litum chingrum theklo nona bang ke alang litum epeng si non ke che dan theklo alang litum me thama si chipulo ni tuma bang ke non ke che song theklo pusi bang chipulo ta ili tum bang ante aphang ke Tripura son man deji pusi tum ke ta pang bar dolo non e kalilo Tripura so kan ingi thui bang ke ili tum ka che song aphang pon pede Karbi Anglong son man deji tu pusi non nang tu poi tum han la sin ili pong tung bang ke Karbi Anglong arat RVRA lang le pin pen la bangso Kachesong junang ji pula ethe web ma tha pen sila bangso Kachesong long RD pinang ji pusi nili hen pen chuning rilo la pen CEM bangta apong rara phana bangke palunang nilo la bangso akes ke ching sai bom lang la pen la da ke stay order do tang ho ko bangge ningji tong nang nilo
BJP pan aja kong kapa bobji pan si ko pini bidikang lem pensi la so sai ke klempon puta akoi nang klang dola sila so putak ta thik kan bargar ki chu puni klang mati a bargar la so bargar ke dakar biang long along li ha kon an ne bes ki long ye pon ge dang bang pati the la si bang ka pati thabalam theklor lam mang ke jarju jere ta chok ni ma tha bang ke la si non pini bang ke komatong kachari ne komatong ang hoi kang ni ne halale lam the gani lam के थे बांके आप पीजीआर आलो के दुआ के चे के बे तुम फान थारली उन ए दे ला बांग से ला में थे nang li tuma phan Kachesong ni troxian Choche Junje lo sita me da Kachesong tuma phan jakong nang kapa boblo nang palam dun tamason se content Karbi content creator bang sia video selam lo aso putak nang lihin pen copy lo reaction a hok pe to baंके nut content creator fan baंके lam के voice do ne de si me la si non ni li के voice baंके la के jungjung kumat ne fan के voice pali lo Setame la ke kacini nangi fan sini li ninge depo komande fan jongjong ke boy kubali lo seta Karbi Anglong arlo ke la puson alam ke jokta ninge je pinlang six schedule arlo tribal area arlo ke keche ke be kona mana asotum ta dolong puke jokta ninge long pinlang ni garjong ni pinlang garjulong cheng lo lage la sila ke lam aso gali lage lam the big la pen rara phan ka pamang gut he pikhang jang lage a hok bet ke akeng kupatong ruisi rara phan dia chang nei lage lam so gali lage non ki dang ji o ve ki bi tum piloma tha poke Karbi Anglong along leki ituma phan mandet kali tang ho jok ta dolong ta ho pusi lage ma tharong ko sita non da peklar tu det po hala so India Kachari aron along indeng kre sirkep along sike tok dolo Inut India aso Bharat aso apok etlo pulotangte India Bharat angkang theke bibi arpan arjonjon ke konatma ke doji konatma ke thakji aning haling damlong posipur sita hala dang seta bang donang hala bang thamte dia pulotang de pilo alam thikele bangke pini ke mem kon a ansi rar phan pichu phuilo hala than bang aning sita si hala seta pudonang nangli Bharat aso apok erlo pulotang de India adet angkang theke bibi arpan arjonjon ho damlong posipur setame Inglong aso atuma phan kerai koma joini nangli tum tribal area lo kindu dam bangke ciri nangji mane ke khang do restriction mane ke khang do hala bang phan the tang de pinidak ke Karbi Anglong ke la ke tribal area lo pulotang de Inglong aso tum ke do ke thak thailo pulotang da ka bangke aning hangaling ke do thak damlong le lo pusida ke nardak pe tok do no lasi la ke lam aso kali pusi nili rara phana thaning tungno la pe la pusona lam ke monon thi ke jok ta la ke ningje je dedangi pusi chuling di duno Tharvi Hithi Rongtarbong Holy Land Higher Secondary School Aphuthak Along Advent Merry Christmas Katalon Pon Nijang Karbi Anglong Kaparlo Kopili Constituency Arlo Tharvi Hithi Rongtarbong Holy Land Higher Secondary School along Advent Merry Christmas Katalon Pon Matijo machitlo ni phai kriketom surihini ra inkora pho arni kheroni Tharvi Hithi Rongtarbong Holy Land Higher Secondary School along Advent Merry Christmas Katalon Pon along Nagaland Dimapur pen Lunse Pietung Wang pen Ongdung Christian Adoram ki kroyatum Ning Arong Aje Chepipon Bangso along Adungarai kido Christian Adoram ki kroy Atum Rong isi Kibi Kiti Aklimang Par Sarpi Sarpuatum Chetong Dun pen Aliralon Chepidunsi Ning Arong Aje Chepipon Bangso along Alohiaman pen Chetong Dun Hamren pen Kurusar Joseph Teron la pen Nagaung District pen Ananda Mile Kopilik College Professor Horithal Sanjib Basumatari Lapen Holy Land Higher Secondary School Principal Utamte Mungatum Chetong Dun pen Ingsamri pen Pachundun Kheroni pen Kamsing Dera report Karbi Anglong News Channel Patumi Matijong ni phai cricket homarni Koka Sarpo picnic spot along BJP arat charia songa hinpen get together ajai mek kedengpon
Lason si lakha sirkep amreng constituency arlo kadukawe PS thomkep ra isiara chingrum pet pen chujun aningarong chipirinti lapen labang some nangkachitong dun BJP klembang phobang phiatum arong tin lapen APS tin lapen rong asaratum kidoan chitong dun Lason si labang some long aluhiaman pen kachitong dun Dr. Habeteron lapen cleaning son ronghang Mensing Pangcho Agustin Hanse lapen Arya Sanghuatum nang chitong don. Lapen labang some long lapen Aki Haipi Karing Pangcho Pia Hin pen BJP Team A Team B alam the Tardak pen Perangkia Thengno nang kapachini don. Lapen labang some Ingsamjin pen Mai Pachun Pondo. Tang tenilitum Karbi Anglong News Channel Parangki Kohelat Miliga Thengno nang kapachini don alam thele Arjuponik tha. Nangli phan isi karju poni gela son lo non ladak pini program lo nitum theklong lo penangan ke chetong lo dak BJP ang se lo dak BJP program basi BJP chetong lo poi phi seta isi hini do ko kason si theklong nilitum jakdom polo IM party jakdom polo CM party la sila solam the bang nangli rada tum han klar dak pachini chima Pet lagi, kalilah si sudah nak BJP lo, akhirnya apa nak kimi bolang belo, muka itu honorable EMP Rina terang di bayu pula soa BJP, mati lah soa tim, kalilah mati nili tu opposition party, Congress, mati APSLC, ASTC, XYZ party pe nak itu kalau soa tim le, akaprek BJP bolang kalilah. Laki ini tu Bharatiya Janata Party BJP party ini tu Karbi Anglong Kachari pon ini tu guru Dr. CM Tuliram Rohak Sarpen kita pon party isipet party ini tu halangkan pon Kachari pon lasi ini tu pini ya bangke lasi non kibanji abangke lah henote itu jingrum pet pensi ada kengkam si pet pensi itu dat kacitu pen hot ansu se kedam tang pen ansu se ke pakai itu ini bisa meda ning kimi pen mate itu kacing hot ini purun mate kontraktor mensing tangcungin pen ning kimi pen itu tangga fokus aku abang lama long sami itu dak itu partiban APS yang sami itu dak nang panggung pen si itu masuk jujur kapet tanah klaim tidak kisahnya ansu se pakai dia akimi abang itu pen lason aku iso nang ke nang itu ini sami dia itu nang itu mate nang tang itu nang itu masuk iso nang ke abang kasih nama tang itu labang ke Tarik ingkora tarik tarik thom siklon krehini surinira ingkora pho ladak nine nong amreng mate ladak ensihil lapen Karbi Anglong ceplak aroi ko pasar poroi lo pini ladak nilitum nine nong amreng konsensi pen get together kudu poniklo langse labangso get together ka pinupono long bangke nilitum chelang mesen lo athei pini ladak ke party long ke klempon district along ke klempon lapen mondol along ke klempon lapen vote committee long ke klempon secretary lapen president atum pendang lo lapen morcha kidoan district committee long kidoan tum tame nang chitong dunig lo la senili tum churu ren lapen ninchi du den kidam tang ili tum phan dak rong so rong bot along tuwar pendang lo kinang jian ason tame ili tum kaching honai la peneng chithenai itu masar Dr. Tuliram Rohang alangli amreng humusti apana kang hon par pik pen alangli kontraktor nang chitoy alangli nepik alangli itu masar mensing thangcho la pen alangli sangho jona rongkha alangli tum ajo arni da sangkok dukok ke kunat se tuar ki ponang jima la pen dak ile tum chonai ile tum asar CM Karbi Anglong Tumas Council alangli ladak jati alam awe la pen khailam awe party lam awe kipi ke pijer ki mesen pen ajo pini ladak kokasar kolong stame get together long ta ong tungarak bang lasi langsung ke bang adim bang ke nilitung ke nengarong lo alang lihin pen si pinila ansoi san wetame nilituma ki hai nen sing thangchu alang li nang pinang panjir kon lo lasi nilitung stame ladak non ke longji arjiding de lo non siklon yonni yon thoman chalo ladak amri konsensi ate 112 nong lo amreng konsensi long tame nilitumta ladak Bharatiya Janata Party aphan me sen percentage
kape hai pon je phansi pinita ni tum lam page pa choi pon la se ke wang jilang humoi la pen army stame ili tuma phan la dak am renga phan ansde nang kang pon thuji nang kerap thuji pen la dak local MSc mate EMP lo ni tuma ni Srimati Rina terangpi alang listame alang li tala to anu long kame la hai ku ke ki pina yi ka piji nang ya sa anta alang li ka tabor ikon bom lo la se ilitum dak am renga pa pi kubadin bangke kewang jiar ni nesen pen lada BJP a party every vote committee polling station long kame nesen pen kape hai ponji mate a percentage nesen pen kape hai ponji phan nilitum ta daito en poniglo pini ladak nang litum rongkuan muluk si Kachesong la tum macini dun jimala pen kopia thepi sida Kachesong na la salam ti ladak ke kadewe nilitum kachini da teng lotang te nilitum part of amreng consensi dongke longli part home do hawai pura side do pen part of tapat pen part of jirgende la sipini abangke ladak abangke Kachesong song nai ke jirgende ngahin puling ko raisido lapen nilitum tapan athu puling kiap do matlab puling thom kera isi arat abang ke nilitum pini dak Kachesong lo nilitum dak Kachesong isi get together lo ada kado ka we sar ki sar thupen e ronga sar choma sar phang sar e basapu basatti kidwan lapen monduli along Kachari pon aki theke dingi do tuman bisu yang aklimang phat lapen son thak thali pastor tuman tadu lasila dak pini nilitum bangke surini rengkora ko pan kapidaya sonlo mate kiwang jelang Christmas la peningkan kini di lai hui ka kan pi ong kera pan ka to ka weta ahir hau chuhang rapetna o khansi nilitum ka chinghot yut masa mensing hangchu alangli hin pen la hai chipat duk chipalaksi bakso khana nilitum hana poni Pinia berta ke lapuan si kang ton pon iklo do me thak me